Annyoong, nyob zoo os. Ok, kuj tsis muaj tshiab clip no tab sis mas hnub no kuj pha dias tias ua hauj lwm lawj, thaum lawj hauj lwm ces xuaj no nws kuj yog thej xab kas tsu xov no yom, nws yog Kaus Lim lawv ib lub npus ib lub thej xab kas los yog mas yus tsis paub xyov qhov mais yog dab tsi, tsuas paub tias lawv hu tias tsu xov ces hu rau lawv. Ces thaum kawg lawv kuj npaj tau ib co khoom li no, ces yeej hnyav tsawv, xav tias yog dab tsi, xav tias yog vais los yog cawv Kaus Lim ne los yog vais Kaus Lim ne. Ces kuj los txog ces kuj khib saib ces nws kuj yog khoom noj. Ok, ces qhov cov tau ces yog ob tau roj, ob tau roj, roj le, tej zaum yeej tsuas yog roj xwb. Thiab tau xyov hu li cas tsis tau noj dua, yeej pom pom xov tooj thiab ntag tab sis mas tsis tau noj dua. Ces tau cuaj kav, nws kuj tsis yog cov tuab tuab loj loj, ces nws kuj yog cov me me, me me ntxim ntxim hlub maj mam. Ces kuj tsis tau noj dua, xyov qhib es noj li pob los yog tseem muab kib, tej zaum tseem muab kib vim tias xov tooj mas lawv tseem muab coj los kib thiab no ne. Thej xab kas tsu xov ces kuj tau pab mas nrov. Yeej ntseeg tau tias muaj tej lub hoo ngas ne tau nyiaj, tau nyiaj txog ib ob xees no, ib ob xees, ib ob xees npuas ces tau pab mas ob peb lab kib no lauj. Ntawm peb ntawm no ces tau pab mas no. Cov tuaj ua zog Kaus Lim na, seb leej twg ho tau dab tsi los kuj coj review rau sawv daws pom thiab. Ok, li no xwb, cov kas review thej xab kas tsu xov tau li no ces zoo kawg li.